Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruê. Anŭn tơlơi kơmơi hmâo mă ră anai lŏm ta tơƀuh kơ ană ƀuôn sang, ta tui duah tơña kơ tơlơi čang rơmang hăng tơlơi rŭng răng laih dơ̆ng tơlơi ngut hning. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi kiăng lĕ glaĭ kơ tơm mơi ƀuh laih kơmơi thâo. Laih dơ̆ng ta ƀuh ƀơi rơla anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh met wa hăng tơlơi dleh dlan. Rơnŭk anai ih ƀuh laih, tar ƀar anih ta ƀar kwar kơ tơlơi khŏng phang pơiă anai hlơr. Anŭn tơlơi pơiă anai lĕ thŭn anai lĕ găp hăng tơlơi ƀiă jing jai đôč. Yua dah tơlơi hơdip ană mơnuih ƀuôn sang Đêga ta ƀuh laih. Hơdip mơ̆ng ngă hma. Hơdip mơ̆ng pla pơdai, pla kơtor, pla kơphê, pla tiu lŏm dah. Ta hơdip anai yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, khŏng phang hĭ, hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta, ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆, hmâo tơlơi rơngot yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ Yuan pia khởi đầu đôč, brơi ƀuôn sang ta thâo. Rơnŭk anai ană ƀuôn sang ta, laih dơ̆ng hăng Yuan kơtưn, sua lŏn ala ană plơi pla ta, kiăng ngă kơphê, kiăng ngă tiu, hmâo đĭ piar pui ƀơ̆ng. Samơ̆ dŏ ha thŭn mơni dơ̆ng, Yuan ñu ƀu kiăng sua lŏn ih dơ̆ng ta met wa. Yua hơget ta khẳng định tui anŭn, yua dah lŏn ala hơnai ƀu hmâo ia krih kơphê ôh. Laih dơ̆ng djăp ia, djăp čroh noh hơnai khŏng phang, djăp anih tăm yơh, kơ anih lŏn čar tơpơngư tih. Mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng ƀing ñu mơ̆ng ngă. Anŭn tơlơi anai yơh, ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh mơni pơnăp. Anai tơlơi rŭng răng ka ƀu ƀing mưn năng ta ih huĭ ôh. Mơ̆ng anai pơnăp ană ƀuôn sang ta rŭng răng pơmă. Yua ĕp anih čar, ta čar dih čar anai čing đuaĭ yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ƀing ih sĭt đuaĭ pă hmâo lian đuaĭ tơ met wa ta hmâo dơ̆ng ôh. Nao Kampuchia, Kampuchia ƀu truh, nao pơ Thái, Thái ƀu jum. Nao pơ čar arăng, arăng ƀu kiăng. Anŭn yơh tơlơi anai yơh ta tŭ čŏk hia hơdih. Rơnŭk mơi anai thâo đuaĭ Kampuchia, rơnŭk mơi anai thâo đuaĭ pơ Thái. Samơ̆ rơnŭk mơni pơnăp kơnơ̆ng tơlơi rŭng hmâo yơh met wa. Anŭn tơlơi mơi mơtă abih bang bruă ră anai, brơi tơ ih thâo krăn tơ ih pô, thâo pơkơdơ̆ng bĕ. Laih thâo kiă kriê lŏn čar sang anŏ ană čô tơ ih hăng tơlơi hiam klă. Anŭn lĕ tơlơi thâo kiă kriê hiư̆m pă, thâo kiă kriê laih dơ̆ng hăng tơlơi tơnao ia. Laih dơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă pla dŏ gơnam hơget thâo ƀơ̆ng djăl, anăm pla ôh tơ sui. Yua hơget dŏ gơnam ƀơ̆ng sui anŭn lĕ ñu ƀu hmâo ia krih tơkơn ôh. Anŭn tơlơi abih bang hơnai ta ƀuh met wa ta. Ră anai dŏ čar dih, dŏ čar anai. Yua hơget lĕ? Ƀu thâo pơkơdơ̆ng ôh. Ƀu thâo gum gôp ôh, ƀu thâo pơlir, yua pă. Yua dah abih bang bruă ñu mŭt tơlŭk hăng tơlơi phung Yuan. Hăng tơlơi plư tơ ñu laih. Laih dơ̆ng, dŏ pơ Việt Nam dih. Arăng ngă sat, ñu kiăng đuaĭ pơ Kur, ƀôdah đuaĭ Kampuchia. Laih truh nao pơ Kur đuaĭ Kampuchia pă ñu nao, ñu kiăng nao pơ Mi. Nao pơ Mi laih, hơget ñu hmâo prăk dơ̆ng ñu kiăng đuaĭ glaĭ Việt Nam dơ̆ng yơh. Yua hơget, ñu thâo ƀuh thâo kơnăl ôh kơ ñu pô hlơi. Anŭn yơh tơlơi mơi mơtă ruă ruê yang tơ ƀuôn sang. Thŭn blan anai ih ƀuh laih. Blan anai ƀiă truh lơ 30 blan 4 anai. Anŭn tŏ mơni pơnăp ta ƀuh laih kơ tơlơi Yuan. Tui kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing lĕ Yuan prăp met tơlơi rŭng prŏng pơnăp. Ñu yua ngày 30 tháng 4 anai. Anŭn tơlơi anai yua hơget Yuan ñu rŭng, Yuan ñu mơ̆ng cơ hội anai mơ̆, ñu kiăng pơčah lĕ pơdah bruă kơ ană ƀuôn sang. Ƀơi ñu lĕ ngày 30 tháng 4 hơget Yuan ñu ngă, Yuan ñu lĕ ư ang. Chống Pháp chống Mỹ hmâo thành công chiến thắng ñu iâu. Ngày lễ ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tơlơi tui giải phóng, tui blah Mi, tui blah Prăng. Samơ̆ mơ̆ tơlơi anŭn hiư̆m pă, mơ̆ ñu pơdah nao pơ ană ƀuôn sang ñu ƀing Yuan hải ngoại hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu mơak mơ̆. Laih dơ̆ng ƀing Mi phŭn ñu mơak mơ̆. Tơlơi anŭn yơh ñu či hmâo hăng tơlơi cấm vận tơ ñu tŏ mơni pơnăp met wa. Anŭn tơ mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi mơneč kơ hơdră arăng tơ mă bruă hơnai lĕ ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo, arăng thâo abih bang. Samơ̆ brơi kơ ană ƀuôn sang ta kơsem lăng. Ta anăm pơkah phung, anăm hil tơdruă, anăm ngă mơta lu tơlơi ôh. Brơi thâo kuar kơnung djuai ƀuôn sang ta. Khă dah mă brơi răm brơi blan răm plih ta ka ƀu plih pran jua ta. Tŭ mưč mač ayŏng anai, tŭ ñi kơ tơi dih. Laih dơ̆ng dŏ pơ xã dŏ pơ huyện lŏm ta tơlơi sun ngăn. Samơ̆ tơlơi anŭn mơ̆ng anai, mă mơ̆ng anai pơnăp. Brơi met wa ană ƀuôn sang ta brơi plih pran jua brơi pơdep bĕ. Brơi tơ ih thâo wai lăng. Ană čô tơ ih, phung djuai tơ ih, sang anŏ tơ ih, lŏn ala tơ ih. Anŭn tơlơi yôm, abih bang met wa. Bruă anŭn lui abih bang hăng ană ƀuôn sang Đêga ta rơngiao. Laih dơ̆ng hăng dŏ tơngah lan tơ kơmơi Thái đeh. Đung, ruă ruê, hăng tơlơi sa ai, sa pran, sa pơmĭn. Anŭn dah đĭ kơ tơlơi soh sat Yuan anai. Tơlơi dưi mơi sĭt nik, Yuan anai ñu lăng kơ mơi ñu lĕ mơi mơ̆ hmâo tơlơi dưi ôh. Mơi hiăp ngă mơ̆ đôč yơh. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh abih bang bruă mơi ngă, lĕ mơi pơhiăp, hmâo rup, hmâo anăn mơi pơĭt. Tơlơi anŭn, ñu ƀu thâo mơ̆ ngă kơ arăng. Anŭn anai ƀuh laih lăm lơ 22 arăng iâu ñu nao mơ̆ ñu ƀu nao ôh. Laih dơ̆ng Quốc hội Mỹ phản ánh tơ ñu đài Hoa Kỳ ƀơi đài VOA hăng tơlơi ruă ruê tơ ñu Việt Nam vi phạm, Việt Nam bị từ chối Liên Hợp Quốc kêu gọi kơ tơlơi đàm phán kơ bruă vấn đề kơ nhân quyền anai, laih dơ̆ng tôn giáo, laih dơ̆ng người dân bản địa. Yua hơget ñu từ chối. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai yua hơget tơlơi ƀuh laih abih bang bruă ñu ép mưu kế kơ ñu kiăng kéo dài thời gian. Samơ̆ tơlơi kéo dài thời gian arăng hmư̆ tơ ñu mơ̆. Tơlơi anai yua tơlơi dưi lĕ ƀu djơ̆ ñu djă. Tơlơi dưi čar ƀôn hơkŭm djă, tơlơi dưi kơ abih bang. Pơ tơlơi ñu hlơi ñu, ñu lĕ ñu nao arăng čum. Ƀu ñu ƀu nao hiư̆m pă arăng sut anăn ñu ƀơi anih kơnưl tòa án tối cao Liên Hợp Quốc. Anŭn anai gơdah hrơi kơnh ƀôdah mơgi kơ tơlơi blah, tơlơi rŭng, tơlơi anŭn Mi ƀu hmâo can thiệp, Prăng ƀu thâo krăn tơ ñu ôh. Anŭn tơlơi anai ñu kiăng nhập một ƀuh hiư̆m pă khối NATO hăng tơlơi đồng minh Liên Hợp Quốc. Samơ̆ tơlơi đồng minh Liên Hợp Quốc ƀu hmâo ƀuh ôh, tơdah ñu kiăng mŭt. Yua dah kơ tơlơi ñu đom hnưh laih tĕch dar sui thŭn jun blan laih. Anŭn kơ mơi dŏ ƀơi anăp màn hình anai lĕ, brơi kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng hăng tơlơi găl kơđi arăng rơmă bruă kơ ñu mơdĕč dar, lĕ kơ ta ƀu djơ̆ mơnuih pô khual hơjăn ôh. Ta lĕ jing mơnuih người ñu iâu thuộc địa đôč, ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa. Anŭn ta pơmĭn lăng yua hơget lĕ ñu huĭ kơ ta mơnuih người dân bản địa. Yua dah ñu lĕ, dah ñu dưm ta mơnuih người dân bản địa lĕ ñu ƀu dưi sĭ lŏn ta ôh, mĕt wa, brơi ta ih thâo. Yua anŭn ñu mơdĕč mơai yơh. Ană ƀôn sang ñu lĕ ta người dân bản địa mơ̆n. Laih dơ̆ng ƀing tơpul Liên Quốc, laih dơ̆ng ta pô ta thâo pô phŭn pô lŏn. Đối đặc biệt với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu djơ̆ ta mơnuih người dân bản địa ôh, ta mơnuih thuộc địa mơsĕ ñu. Ih ƀuh ñu lĕ lŏn là lŏn đất, đất nhà nước, ih ƀuh yơh. Dân, dân của nhà nước, ih ƀuh ƀai. Anŭn abih bang tŏh kơ nhà nước, sa lĕ ih lăng ană ƀôn sang ta anai. Nao pơtlê, nao pơčơ̆ dih. Đây là đất của ai vậy lĕ, ih ƀuh yơh. Ta lĕ đất của tôi, không phải đất, đây là đất nhà nước. Anŭn anai ñu phrâo trŭn anai thŭn 75, đôč hiư̆m pă hmâo lŏn nhà nước ñu lĕ. Ta hlâo kơ anŭn dŭm rơtuh thŭn, dŭm rơbâo thŭn laih, ta dŏ ƀơi anŭn. Ih ƀuh. Thậm chí Yuan, pơhiăp Yuan, thậm chí hơnai čư̆ čan, čroh noh. Đu ñu iâu kiăng tơ ană ƀôn sang ta đôč. Ñu pô lĕ ñu ƀu thâo ôh, ih ƀuh laih. Tui kơ mơi anai kơ mơi ruai gah kring Čreo anai lĕ, ƀuh yơh, čư̆ Rơmih, ƀuh yơh. Čư̆ Mta anai, čư̆ Kanh, čư̆ Pưh. Ñu thâo mơ̆? Čư̆ Rơung, čư̆ Trol ñu thâo. Anŭn tơlơi Jrai kơ. Ƀu mơ̆ Yuan pơanăn, gơ̆t Yuan pơanăn, Yuan ƀu thâo, Yuan hmâo pơanăn ôh Yuan ƀuh yơh. Čroh anai, čroh Ia Sol, ta lĕ ƀuh yơh. Ñu hơnai iâu Phú Thiện. Ih ƀuh mơ̆? Yuan kơ dŏ Phú Thiện, ta hlâo dih Ia Sol. Sang mơnia Ia Sol ta hlâo dih. Ñu hơnai lĕ čŏ Phú Thiện lĕ ñu hơnai. Laih dơ̆ng. Pơ ta iâu čư̆ Hơdrung hiư̆m pă, ta iâu čư̆ Hơdrung, ñu iâu Hàm Rồng lĕ. Ta iâu Ia Nueng, ñu iâu Biển Hồ, ih ƀuh mơ̆. Ta iâu Pleiku, hiư̆m pă ñu iâu ñu, ñu iâu Gia Lai, ih ƀuh mơ̆. Găl mơ̆. Anŭn anai abih bang ñu plih ñu kiăng biến hóa. Ƀu rư̆ ta mơ̆ ană ƀôn sang. Anŭn tah ană ƀôn sang ta ƀu hmâo ôh lăng. Pơñen. Ta ƀu ôh. Lĕ ih đa ƀuh ñu čih hơnai. Rĭm ƀôn sang ñu čih ƀơi kơƀang plăk, ta lĕ plăk ñu čih ƀơi kơƀang anŭn. Làng văn hóa ƀôn ñu čih sa ƀôn. Ƀôn làng văn hóa, anŭn ƀu ñu čih. Pơ ƀôn ƀôn mơ̆ làng làng. Ƀu ñu kiăng tơm biă, ñu kiăng tơlŭk ta mĕt wa. Văn hóa hlơi văn hóa hăng ñu. Ih ƀuh mơ̆. Lŏn ta hma ta ñu lĕ văn hóa. Či ƀai văn hóa. Ta văn hóa, ta mơ̆ng đưm đă rah hlâo dih ta hmâo văn hóa tơ ñu. Thậm chí ñu tơm plơi ƀai kơ ñu iâu kơ kông cách mạng. Plơi ƀai pơkơdơ̆ng hơñu tam ƀu kiăng tŭ jum tơ ñu. Ñu čih ƀơi anŭn làng đoàn kết. Ih ƀuh. Tui kơ anih Krông Pa. Ih ƀuh. Yua anŭn ta lĕ ta tơlơi Yuan mlŭk mgu anai nă tơlơi tơ ñu ngă anŭn lĕ ñu ƀu thâo ôh tơlơi hanh, tơlơi mlâo, tơlơi djai kơ ñu kăn thâo lĕ mơ̆. Ñu lĕ ñu dưi ôh, dưi abih bang, ñu hmâo tơlơi dưi. Ih ƀuh ñu pơhiăp, ông Hồ Chí Minh ñu pơhiăp, ană ƀôn sang, ñu pô, kiăng ñu pơlim hĭ ană plơi pla Đêga ta. Ih thâo ñu dưm. 10 năm trồng cây ñu lĕ, trăm năm trồng người, ih ƀuh. Anŭn anai 10 năm ñu djru nao gŏ lŏn sang ta, laih nao kra lan, nao pơtuh ană ƀôn sang ñu. Trăm năm hiư̆m pă. Ñu tơm tuh thŭn ñu pơkiăng hua hĭ abih ană ƀôn sang, ñu lŏm hĭ abih tơlơi pơhiăp ta anai, boh hră ta anai, čư̆ čan ta anai, ñu kiăng hrăm ƀrư̆ anai ñu hua hĭ abih anŭn. Ñu kiăng dập tắt, ta lĕ jing mơnuih người dân tộc thiểu số. Laih dơ̆ng ta ƀu djơ̆ mơnuih người ƀơi anŭn ôh, ta lĕ jing mơnuih thuộc địa. Sĕ mơ̆ng ñu mơ̆n, mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n ta ñu kiăng ñu lĕ ta anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi kiăng ñu tlaih čun biă, tơlơi anai lĕ anai ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Tui mơi ƀuh klă thâo pơmĭn, Yuan anai ñu tuh yơh. Yua dah ră anai lu mơnuih ta ƀar wơ̆t pơ Yuan hơnai đe, Yuan ta hải ngoại čar rơngiao dih. Laih wơ̆t trong nước, ngoài nước hơnai ñu rŭm rŏ tăm yơh. Kơ tơlơi prăp mĕt, kơ tơlơi kiăng kơsung ur. Laih dơ̆ng kơ tơlơi Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ hŏk mơak, kiăng ñu ngă lễ ngày 30 tháng 4 anai. Anŭn ta kơsem lăng tơlơi rŭng, dŏ tŭm hrơi anai lơ 27, mĕt wa. Anŭn Jrai New Frame čih, tơlơi yit leh, bơni ră ƀă anih, tơpă plai kơsem lăng, kơ mơi mơdah anai. Bơni ră ƀă anih, tơpă plai.